Uppþot varð á Alþingi þegar mótmælandi klifraði yfir handrið á þingpöllum og gerði hróp að dómsmálaráðherra þegar hún mælti fyrir útlendingalögum. Til greina kemur endurskoða öryggismál í þinghúsinu vegna atviksins, segir forseti Alþingis. Dómsmálaráðherra segir Ísland skera sig algjörlega úr í samanburði við önnur norræn ríki hvað varðar fjölda hælisleitenda. Tekist er á frumvarp ráðherra á Alþingi. Átök víða um Mið-Austurlönd gætu harnað ef Ísrael heldur hernaði áfram í föstu mánuði múslima. Kefst er við að ná saman vopnahlé fyrir þann tíma en vonin veik. Mistök urðu við framkvæmd SMS-kosningar í loka einvígi söngvakeppninar en úrslit hennar standa. 3000 atkvæði munaði á efstu tveimur lögunum. Útvarpsstjóri segir ekki ástæðu til að endurtaka kosninguna. Neyðarlínan og fjarskiptafyrirtækin ætla að reisa alltaf 24 fjarskiptasenda á Vestfjörðum, koma á farsímasambandi á alla stoppvegi fyrir árslok 2026. Komið sæl. Mótmælandi klifraði yfir handrið á þingpöllum og gerði hróp að dómsmálaráðherra meðan hún mælti fyrir frumvarpi til breytinga á útlendingalögum í dag. Forseti Alþingi segir að þingmönnum og starfsfólki sé brugðið og að atvikið gefi tilefni til endurskoðunar á öryggismálum í þinghúsinu. Gera þurfti hlé á fundi Alþingis á fjórða tímanum eftir að mótmælendur gerðu hróp að þingmönnum í þann mund sem Guðrún Hafsteinsdóttir dómsmálaráðherra hugðist mæla fyrir frumvarpi breytingar á útlendingalögum. Kærunefnd útlendingamála. Ég geri hlé á þessum þingfundi. Hópur mótmælanda kom saman fyrir utan þinghúsið en nokkrir höfðu komið sér fyrir á þingpöllunum sem eru opnir almenningi. Einn mótmælandinn klifraði yfir handrið við þingpallana, hrópaði að dómsmálaráðherra og sakaði hana skort á réttlætiskennd. Það eru auðvitað öllum mjög brugðið. Ég held að enginn átti vona þessu og kannski ekki síst að maður hafa ágjöra því að hann hefði ætlaði að gera sjálfur sem einn. Ég held að þetta sýni þetta örvæntinguna. Sem að grípa fólk, en auðvitað eru allir mjög brugðið og það þurfti að gera hlé á þingfundi. Þingvörður og lögreglumaður heldu í manninn og reyndu að toga hann inn af handriðinu. Fleiri þingvörðir bættust við sem og Jón Gunnarsson, þingmaður sjálfstæðisflokksins og fyrirverandi dómsmálaráðherra og í sameiningu komu þeir manninum aftur upp á þingpallana. Hann var síðan handtekinn og fluttur á lögreglustöð. Við sem betur fer lendum ekki í þessu oft að svona atvika í sér stað. Það kemur fyrir að það sé háreisti á þingpöllum en yfirleitt hefur fólk brugðist vel við þegar það hefur verið beðið að hafa hljóð. Birgir segir öryggismál í þinghúsinu í stöðugri endurskoðun. Það fólk hjá okkur sem ber ábyrgð á öryggismálunum eru þetta í þéttu samtali við lögregluna hvaða viðbúnaðar er þörf hér og hvernig eigi að bregðast við atvikum sem uppkoma. Og eftir atvika þessu tagi þá eru þetta bara farið yfir það og þessi atriði, eins og ég segi, eru í stöðu endurmati og þegar að einhverjar uppákomur verða þá þurfum við þetta meta stöðuna út frá því. Birgir segir að heimild sé þingsköpum að takmarka aðgang að þingpöllum en mikið þurfi til að koma svo gripið verði til þess. Nú, Höskuldur Kári Schram, þú varst í þinghúsinu þegar þessi atburðarás gekk yfir. Já, hvernig leið fólki? Já, starfsmönnum og þingmönnum var eðlilega brugðið, en það gerist svona ekki oft hér á þingpöllum, kannski sem betur fer. En eftir stutt þinghlé þá hélt dómsmálaráðherra áfram að mæla fyrir útlendingafrumvarpinu sínu eins og ekkit hefði í skorist. Og þessi mótmæli hafi ekkit verið rætt í dag á þingpöllunum sem stendur reyndar enn yfir. En áður ef við höldum áfram þá skulum við renna yfir það helsta sem kemur fram í frumvarpi dómsmálaráðherra. Lagðar eru fram fjórar megin breytingar á útlendingalögum í frumvarpi dómsmálaráðherra. Skilyrði til fjölskyldusameiningar eru hert og aðeins þeir sem hafa búið hér á landi í 2 ár geta sótt slíkar sameiningar. Dvalarleyfistími þeirra sem hafa fengið vend verður styttur og breytingar gerðar á kærunefnd útlendingamála til að hraða afgreiðslu kærumála. Þá stendur til að fella úr lögum hið svokallaða sér íslenska ákvæði málsmeðferð hælisumsókna. Í dag er stjórnvöldum skylt að kanna sérstaklega umsóknir þeirra sem þegar hafa fengið hæli í öðrum Evrópuríkjum eða hafa fengið synjun. Að Ísland sker sig algjörlega úr nú hvað varðar fjölda umsókna vend
og veitingu á öllum Norðurlöndunum. Á síðustu tveimur árum höfum við fengið 9000 umsóknir alþjóðlega vend hér á Íslandi. Á ríflega 10 árum hafa umsóknir þeim hefur fjölgað 3700%. Kostnaðurum farið úr 400 miljónum í 20 miljarða ríflega. Skiptar skoðanir eru málið meðal þingmanna stjórnarandstöðunnar. Og ekki komin tími til þess að við þurfum að beita heimild í Schengen-samkomulaginu að taka innra eftirlit á landamærum okkar líkt og Danmörk, Svíþjóð og Noregur. Það búið að marka setja Ísland núna síðustu 7 ár sem fyrir eitthna landi í umsóknum. Nú ekki eingöngu verið að vega því fólki sem hæstutur á þeirra telur ekki í neyð, svo sem fatlað fólk þungaðar konur og börn sem leita hingað götuna á Grikklandi. Heldur þeim breytingu sem laðar eru til þarna, beinlínis beint gegn því fólki sem hið þunglamalega kerfi, sem ríkisstjórnin og flokkur hæstvirtra ráðherra hefur komið á fót hér á landi, náðarsamlegast telur eiga skil að fá vernd hér á landi. Já, ég fengi til mín tvo stjórnarandstöðu þingmenn og svona áður en við förum að tala frumvarpið sjálft, þá langar mig að spyrja þig örlítið þessi mótmæli á þingpöllunum í dag. Hvernig var þér Ég var eins og bara öllum hann inni, gífurlega brugðið og hefði mikla samúð auðvitað með aðstöðu fólks, en þetta var auðvitað mikið brot á okkar svona, hvað segir, friði helgi. Hvað segir þú, Bertur? Þetta var auðvitað óþægileg uppákoma, en svona glæði getur gerst og nú bara höldum við áfram og ræðum þau mál sem fyrir líka, en þetta hefði verið betur á því að þetta hefði ekki komið upp. En varðandi frumvarpi sjálft, hver ykkar afstaða í Samfylkingunni til þessa frumvarps sem dómsmálaráðherra mælti fyrir í dag? Við samfylkingunum, við styðjum að það veri gerða þannig breytingar á útlendingalögum sem eru til þess fallnar að auka málsraða, bæta úr skilvirkni og draga líka bara kostnaði. Það finnst okkur vera mannúlegt. Það eru líka þær leiðir sem hafa verið farnar af hálfu systurflokkar okkar á Norðurlöndunum og víðar. Styðið þið þetta frumvarp? Það alltaf snemmt til að segja það vegna þess að eins og ég segi. Nú skiptir bara miklu máli að leggja máta það hvaða leiðir eru farnar til að ná settu markmiði. Nú svo fara vinna að fara í hönd og við ætlum að gefa okkur allir það. En hvað með þið, Bergþór? Þið viljið jafnvel ganga lengra í miðflokknum eða ekki? Jó, við munum styðja þetta frumvarp eins og það liggur fyrir, en við munum jafnframt gera tillögur að því að það verði gengið lengra. Það vek okkur svona, það kom okkur á óvart hversu, í mörgum tilvikum að stíja tilbaka með þær fyrirætlanir ríkisstjórnarinnar að draga úr þessum sér íslensku málsmeðferðarreglum, þessum íslensku seglum sem hafa ítt undir þennan gríðalega fjölda umsækjenda um alþjóðlega verndhenda. Og ég reikna nú með því að við munum gera þær breytingatillögur inn í meðferð alls erum að menntamálanefndar, þannig að þingheimur fái tækifæri til að greiða atkvæði um slíkar tillögur sem að eru þá til þess ætlaðar að færa máli til þess vegar sem að í fyrsta lagi það var þegar það var langt fram í samráðsgátt og hins vegar að afnema þessa sérinslengu sefla sem við virðumst ekki ráða við. Skrefir rétt átt, segir þið í miðflokknum, við eigum eftir að sjá hvað kemur út úr þessum umræðum, þetta er náttúrulega bara byrjunin, en við látum þessu lokið í bilið yfir til þín, Jóhanna. Takk fyrir það, Höskuldur Kári Skram, og þetta mál verður rætt fram eftir kvöldi á Alþingi. Við förum hins vegar núna til útlanda. Lítil von um að vopnahlé náist á Gaza fyrir föstu mánuð múslima, þar sem Ísraelar taka ekki lengur þátt í viðræðum. Varaforseti Bandaríkjanna tók í gær sterkt til orða ástandið. Á meðan voninum vopnahlé minkar heldur hryllingurinn á Gaza áfram. Ísrael segir drap 124 í gær og sárar kveðjustundir eru daglegt brauð. Ísraelar drógu sig úr viðræðunum þegar Hamas skilaði ekki lista yfir þá gísla sem enn í haldi. Samtökin segja ómögulegt að setja slíkan lista saman vegna sprengjuárása Ísraela, vopnahlé þurfi til þess að hægt sé að gera manntal. 6 vikna vopnahlé hefur verið á borðinu lengi, samhliða frelsun gísla úr haldi Hamas og palestínumanna úr ísraelskum fangelsum. Hléð myndi vara yfir föstumánuð múslima Ramadan sem hefst 10. mars. Sérfræðingar óttast stigmögnun meðal nágrannaríkja verði ekki gert hlé í taka tíð, sérstaklega ef Ísraelar koma í veg fyrir að palestínskir múslimar geti stundað helgihald. It's really important, it's imperative to do everything possible to avoid a wider spillover. Varaforseti Bandaríkjanna knúði í gær fast á að gert yrði vopnahlé og sagði að áfram yrði hjálpargögnum komin til Gaza úr lofti. Orð hennar eru með því beinskeyttasta sem hún eða Biden forseti hafa sagt hernað Ísraela. And given the immense scale of suffering in Gaza, there must be an immediate ceasefire.
for at least the next 6 weeks, which is what is currently on the table. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísrael, segir að hvergi verði kvikað frá markmiðum algjöra uppræting og Hamas-samtakana. Vopnahlé komi ekki í veg fyrir innrás í landamæraborgina Rafa, þar sem á aðra miljón palestinumanna hafast við, heldur sengi henni aðeins. Innlegg stjórnvalda og sveitarfélagi í komandi kjarasamningum hefur mikil áhrif á hvort samningar nást í vikunni, en ekki fæst uppgefið hvað felst í þeim aðgerðum. Samningafundur stóru félaganinn ASI og Samtaka atvinnulífsins heldur áfram á morgun. Sátt hefur náðst forsendu ákvæði kjarasamning og laun sömu leiðis. Vilhjálmur Birgisson formaður starfsgreinasambandsins og Sólveig Anna Jónsdóttir formaður Eflingar telja samninga geta náðst í þessari viku, jafnvel eftir 1-2 daga. Atkvæðagreiðsla verkfallsboðun ræstingarfólks Eflingar hófst í dag klukkan 4, sé útlit fyrir að ljúka megi samningum í vikunni, verður staðan endurmetin, skrifaði Sólveig Anna á VF félagsins. Forsvarsmenn söngvakeppninar viðurkenna að mistök hafi orðið við kosningu í loka innvígi keppninar á laugardagskvöld. Útvarpsstjóri segir þó ekki ástæðu til að kjósa upp á nýtt. Skömmu eftir að úrslit urðu ljós hófst umræða mögulega galla í kosningunni. Athugasemdir beindust meðal annars að SMS kosningu í appinu Rúf stjörnur. Eins og sjá má hér kom númer Heru Bjarkar upp þegar atriði Bashar var valið. Forsvarsmenn keppninar segja að handvirka innsláttarvillu sé að ræða sem var til þess að hvorugt lagana fekk atkvæði sem því voru ætluður forritinu. Áhrif þessa á loka niðurstöðu keppninar séu engin því fáir notendur nýttu sér þessa kosningaleið. Þá voru einnig dæmi þess að númer Bashar í keppninni 999-04 hafi verið flokkað sem ruslnúmer. Það á þó ekki hafa komið í veg fyrir að hægt væri að hringja í umrætt númer. Telur það ekki geta haft eitthvað letjandi áhrif að fá þessa meldingu upp og er þess að fólk kýr kannski ekki eins oft og það er ætla? Ég get ekki svarað til hegðun fólks. Þetta er auðvitað bara stilling sem inn í símunni hjá hverjum og síma hvers og eins. Og fólk setur væntanlega upp þessi varnarforrið til þess að láta vara sig við einhverjum óaskiljum númerum eða hindra það að þessi hringt í til dæmis gjaldnúmer eins og 900 númerin eru. En hvers vegna var þessi ruslmelding bara komið upp í númer Bashar en ekki annara keppenda? Við höfum ekki upplýsingar að þetta hefur bara komið upp í honum en það hefur ekkit engar frekar upplýsingar borist að aðrir hefur lent í þessu eða hvart það hefur verið undan því. En teljið þið þó ekki ástæði til þess að framkvæma kosningu upp á nýtt í ljósi þess alls? Nei, við teljum að það sé alveg ljóst að símakostningin í heilsinni fór vel fram. Það eina sem að voru hnökrar á, það var tiltekin SMS leið úr appinu, kostninga appinu sjálfu, en fjöldi þeirra atkvæða sem í heild voru greitt með SMS er það lítill að það hafi engin áhrif á heildar niðurstöðuna, þess vegna stendur hún. Yfirburðir Bashar í fyrri kosningu kvöldsins voru miklir. Þar hlaut hann 47.633 atkvæði þegar atkvæði almennings og dómnefndar eru lögð saman. Þá hlaut Hera 32.000 atkvæði. Í seinni kosningu almennings hlaut Hera fleiri atkvæði eða 68.768 og Bashar tæp 50.000. Þegar atkvæði fyrri kosningar frá almenningi og dómnefnd var bætt við kom í ljós að aðeins munaði 3.000 atkvæðum milli laga. Þar hlaut Hera 100.835 atkvæði og Bashar 97.495. Stefán segir kosningaaðferðir næsta árs tekna til endurskoðunar og líklegt sé að SMS möguleikin í appinu verði tekin út. Á annað 100 grænlenskra kvenna sem þingaðar voru á getnaðarvörn ætla að sækja danska ríki til saka. Lögmaður kvennana segir lykkjuherferðina svokölluð á 7. og 8. áratugnum vera stærsta mannréttindamálið í danskri réttarsögu. Tvö ár eru síðan lykkjuhneykslu komst í hámæli. Mikill fjöldi grænlenskra kvenna og stúlkna allt niður í 13 ára fengu lykkjuna án þess að vera upplýstar það. Þetta var tilraun danska ríkisins til þess að hægja á fólksfjölgun á Grænlandi. Formaður mannréttindaráðs Grænland sagði við Rúf seint á síðasta ári að skoða þyrfti hvort herferðin flokkaði sem þjóðarmorð. Nú har jeg på vegne af 143 grønlandske kvinder sendt en stævning til den danske stat, hvor der bliver rejst et krav om godtgørelse. Konurnar fara fram á 300.000 danskar krónur hver. Samtals eru kröfurnar upp á 43 milljónir danskar, andvirði 862 milljóna íslenskra króna.
kirkjunni hafi verið komið fyrir á meðan var verið að sauma hana skömmu eftir hún hafi fætt sitt fyrsta barn. Sársaukinn var óbærilegur, segir hún. Lögmaður kvennana segir málið stórt í öllum skilningi. For den har jo alle mulige meget interessante juridiske elementer, men den har også altså det forhold, at den angår forholdet mellem to lande, en kolonimagt og en tidligere koloniseret befolkning. Og så er det jo både antalmæssigt og økonomisk set den største menneskeretlige sag, vi har haft i Danmark, så det kan næsten ikke blive større. Hæstaréttur Bandaríkjanna felldi í dag úr gildi bann hæstaréttar Colorado við þáttöku Donalds Trump í forvali republikana þar fyrir forsetakosningarnar. Hæstaréttur Colorado taldi Trump ekki mega að taka þátt vegna hlutar hans í árásinu á bandaríska þinghúsið í janúar 2021 samkvæmt stjórnarskrá. Hæstaréttur Bandaríkjanna taldi í samhljóða úrskurði að það væri bandaríska þingsins að úrskurða kjörgengi en ekki ríkjanna. Nafn Trumps verður því á atkvæðaseðlinum í forvalinum sem framfer á morgun. Þá verður svo kallaður ofurþriði dagur þar sem forval fer fram í 15 ríkjum, bæði hjá republikunum og demokrátum. Mikil tækifæri félast í að rannsaka veikindi vegna mengandi efna sem oft eru tengd myglu. Fjöl efna óþol getur fengið skýrari meðhöndlun í heilbrigðiskerfinu, segir læknir sem kom fram á ráðstefnum skaðlegt inniloft og heilsu. Ekki vitað hve margir veikjast til lengri eða skemmri tíma sökum efna í andrúmslofti sem ónæmiskerfið bregst harkalega við. Raki og mygla eru algengustu orsakavaldarnir, en alls konar efni geta valdið mengun innandyra og hana var rætt á ráðstefnu í háskólanum í Reykjavík. Sérstaða fámenna Íslands til að taka forystu í slíkum rannsóknum þótti blasa við. Við erum með þessa háskóla og svo erum við íslensku erfðagreiningu og við erum með frábært heilbrigðiskerfi og sem að það væri hægt að kynna gott greiningunúmer sem allir væri sammála þannig að við getum búið til gagnrýgun þá sem okkur grunar þessa veikindi. Við getum sett upp móttöku sem þverfaglar sem tækja móti. Við getum þá metið bæði hvað þetta virðast vera margir, en það óljóst hvað þetta eru margir, og líka metið þá samhæft hvaða einkenni fólk með og borið og verið í samstarfi íslensku erfðagreiningu og skoða genin. Byggingarannsóknir myndu nýtast í þannig samstarf, en miklu veikindi ná þó ekki utan allt það sem getur herjað á fólk. Kristín segir efnin margskonar og fjölefna óþól myndist með allskonar og stundum krónískum veikindum á við flensu, síþreytu, heilaþoku og allskonar líkamsverki. Það eru ýmsar örverur sem geta myndast innilofti, semst í byggingum sem verða fyrir raka. Það geta verið einhverjar miklur, bakteríur, veirur og svo framvegis. Svo eru líka þegar húsnæði blotnar eða byggingrefni þá losnar ýmislegt úr loftinu. Síðan komið til viðbótar alls konar sem er í byggingrefnunum okkar, sem er í ilmefnunum, í lakki og svo framvegis sem er sett inn í hús. Og það getur líka ert fólk og ræst ónæmiskerfið. Fjarskiptafyrirtækin hengist reisa 24 farsímasenda á Vestfjörðum, tryggja á símasamband á öllum stofnvegum fyrir árslok 2026 og þannig auka öryggi vegfaranda til muna. Hér í Hestfirði við Ísafjarðardjúp er ekkert símasamband. Hér liggur fjölfarinn vegur en mannabústaðir eru fáir og ef eitthvað kemur upp á getur reynst erfitt að nálgast hjálp. Þetta eitt af mörgum slíkum stöðum á Vestfjörðum en nú stendur til að bæta úr því. Já, það hefur verið sett fram svo stefna að bjarskipta samt og stofnvegum verði komið í samt lag með alland fyrir árslok 2026. Og það þýðir að það þarf að byggja upp mikið að sendum á Vestfjörðum. Mér er sagt alltaf 24 sendar þurfa að vera byggður upp innan til þess að ná að dekka firði og fjöll og hálsa. Þegar fjarskiptastofa endurnýjaði samningum tíðniheimildir í fyrra var fjarskiptafyrirtækjum gert skilt að tryggja samband á stofnvegum. Á Vestfjörðum er markaðsbrestur vegna fólksfæðar, svo þau mega samnýta sendana. Búið að kortleggja staðsetningar og næsta skref að fá leyfi fyrir byggingu þeirra hjá landeigendum. Það er sama gat sem í tetrakerfinu, sem kerfi sem að lögreglan og almannavarnir eða viðbragðsaðilar nota. Þau geta sett upp endurvarpa, sem teppir þó tæki og mannskap. Lögreglan bendir á að farsímasamband sé mikilvægt til að koma skilaboðum til fólks. Almannavarnir eru að í ríkum mæli að nýta sér SMS-sendingar þegar að hættu ástand varir og það er ekki gott ef að það er sambandsleysi þegar að akkurat slík boð eru sendu út.
Þess eru dæmi að slys hafa orðið á blindu blettunum, líkt og banaslysið sem varði í Skötufirði árið 2021. Og næstu vegfarandi þeir, þeir sem komu auga að þetta, að þeir voru ekki í símasambandi á vettvangi, þannig að annar að þurfti að keyra út af svæðinu í nokkra kílómetra til þess að ná símasambandi við neyðarlínu. Þannig að þetta eru dæmi, en Bergsteinn Sigurðsson, hvað ætlaði að bjóða upp á í Kastljósi í kvöldsins? Við ætlum að fjalla söngvakeppnina í Kastljósi í kvöld, en úrslit hennar helgina hafa dregið dilk á eftir sér. Tæknileg mistök settu strik í reikninginn, lagahöfundur vill rannsókn og endurkosningu og hatrum umræða grasserar á vefnum. Við ræðum við fulltrúa Vodafone sem hélt utan kosninguna og Stefán Eiríksson útvarpsstjóri kemur hingað í myndver og fer yfir stöðuna. Takk fyrir þetta Bergsteinn og við ætlum núna að líta til veðurs. Suðaustan 10 til 18 metrar á sekundu verður hvassast með suðaustöndinni. Lítils háttar væta sunnan og austanvert landið en víða samfelld úrkoma þegar kemur fram á morgundaginn. Yfirleitt þurrt og bjart landið norðanvert og hiti verður á bilinu 1 til 9 stig. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu dagar loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurður Björnsson sér í kvöld. Heimsmeistara mótinu innan úr í frjálsíþróttum lauk í Glasgow í gærkvöld. Heimsmet féll annan keppnisdaginn í röð. Stade France, þjóðarleikvangur Frakka, fær þessa dagana andlitsliftingu fyrir Ólympíuleikana í París í sumar, meðal annars verður lögð fjólublá hlaupabraut. Og meira en 50 Íslendingar voru meðal þeirra 15.800 keppenda sem gengu hinna sögufrægu Vasagöngu þegar keppnu var haldin í 100. Sinn. Íþróttir hér eftir fréttir. Og vill maður rifja upp helstu atriði fréttatímans. Uppþot varð á Alþingi þegar mótmælandi klifraði yfir handrið á þingpöllum og gerði hróp að dómsmálaráðherra þegar hún mælti fyrir útlendingalögum. Til greina kemur að endurskoða öryggismál í þinghúsinu vegna atviksins, segir forseti Alþingis. Dómsmálaráðherra segir Ísland skera sig algjörlega úr í samanburði við önnur norræn ríki hvað varðar fjölda hælisleitenda. Tekist þeir á frumvarp ráðherra á Alþingi. Átök víða um Mið-Austurlönd gætu harnað ef Ísrael heldur hernaði áfram í föstu mánuði múslima. Kefst við að ná saman vopnahlé fyrir þann tíma en vonin veik. Mistök urðu við framkvæmd SMS-kosningar í loka innví í söngvakeppninar en úrslit hennar standa. Útvarpsstjóri segir ekki ástæðu til að endurtaka kosninguna. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl. Á rúf í kvöld. Kína, verndun fornrar náttúru. Heimildaþættir í þremur hlutum frá BBC. Í Kína hefur verið komið upp 10 þjóðgörðum til að vernda sjaldgæfustu dýrategundir landsins. Valdatafl, sannsögulegi norskir dramaþættir þar sem læknirinn og hugsjónamanneskjan Gro Harlem Brundtland dregst inn í valdabaráttu verkamannaflokksins í Noregi á 8. áratug síðustu aldar. Silfrið. Bein útsending þar sem atburðir liðina viku og pólitísk landslag krufið. Hún á það til að móðga fólk og hefur dreymt að sér hana hjúkrunaheimili fyrir ADHD-konur með svartan húmor. Ferðu í taugarnar á fólki? Já.